Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Mơnit anai kơ mơi mơguah anai lĕ kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai krăp mơnit mông krăp lĕ. Yua anŭn ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta ƀuh lŏm ta hăng đa hơdip lŏn ala anai. Đa ƀuah pô anai, đa ƀuah pô adih. Yua anŭn anai tơlơi ƀuah anai plơi pla abih bang čar kơmar ayŏng adơi wơ̆t dŏ čar rơngiao. Ƀuah đa lĕ anai mŭt tơpul adih, đa adih mŭt tơpul adih. Đa lĕ abih čang hmang yơh, đa lĕ mŭt pơ Yuan yơh đa. Tui dŏ anih lŏn čar Việt Nam adih. Yua anŭn anai met wa, kơ tơlơi hơdip kơ mơi kiăng thâo anai. Abih bang kơ brơi ta thâo. Yua hơget ană plơi pla ta tŭ ai hĭ. Yua hơget ƀing tơpul bruă đưm đă ră hlâo mă mơ̆ng thŭn 2001, ñu hur har pơmă ñu ur krao. Laih ñu dŏ sang krư̆ truh ñu glĕ mơ̆ng sang krư̆ laih. Lĕ hĭ Yuan plư, Yuan plư mŭt hĭ gah tơpul Yuan lĕ. Đa mă bruă kơ Yuan yơh đa. Mơ̆ng pă ñu kơbiă anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng tlaih čun. Kiăng tơ kơ mơi ƀuh, kiăng tơ kơ mơi thâo kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Abih bang yua mơ̆ng kơ ta sơsel đôč. Yua hơget lĕ, kơ mơi lĕ, yua mơ̆ng kơ ta. Mrô sa, ta ƀu thâo čuh lŏm. Mrô dua, ta ƀu thâo jĕ giăm kơ, mrô klâo, ta ƀu kiăng hiăp kơ ôh. Yua anŭn anai met wa, yua anŭn ƀuôn sang. Anŭn tơlơi krŭ, tơlơi khăp, tơlơi gum gôp, tơlơi mơthưr, abih bang ƀu hmâo. Anŭn yơh ayŏng adơi amĭ ama plơi pla đưm đă ră hlâo adih hur har pơmă kơ tơlơi krŭ. Đa sĭ lŏn, đa sĭ hma, đa pơyơr prăk, đa lŏm ta bruă dram gơnam, đa gir pia čem rông arăng. Laih dơ̆ng ĭt ayŏng adơi plơi pla ta đuaĭ tơlơi tlô anai adih lah. Đa truh Kampuchia, truh adih, truh anai hiư̆m pă. Truh anai hiư̆m pă bruă anŭn, ñu thâo čuh lŏm mơ̆, ƀu thâo. Mă mơ̆ng anŭn yơh, đa plơi pla tơdu ai. Cộng sản ñu thâo bruă anai yơh, tơdu ai anai yơh, kơ tơ cộng sản ñu lợi dụng tơm yơh. Tui mŭt abih pơ ñu. Yua anŭn. Anŭn kơ ƀuh lu ayŏng adơi plơi pla ta, ƀu khĭn jĕ giăm, ƀu khĭn hiăp, ƀu huĭ rơngiă tơnap ta ih ñu lĕ. Tăp năng ih ƀuh mơ̆ Yuan ƀu djơ̆ ƀiă mơnuih Yuan lĕ ñu krŭ ñu anŭn. Hiăp thâo čuh lŏm, laih dơ̆ng thâo mơthưr kơ ană plơi pla brơi kơjăp, brơi ană ƀuôn sang ƀuh bruă ñu ngă. Anai ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga lĕ ƀu pơdah bruă ngă ôh. Dah huĭ ră thâo. Ơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla, ih ƀuh. Ih huĭ ră thâo. Huĭ ră ƀuh hơget ta kiăng ngă. Mơ̆ ta ngă ră ƀuh yơh. Tơpul apui ta, ih tuč ră ƀuh yơh ñu jak. Ih lĕ apui mơ̆, tuč mơ̆, ƀu kiăng ƀuh, ƀu brơi ră ƀuh ôh anŭn. Apui anŭn ƀu djơ̆ ôh. Apui anŭn hmâo jơlan sĭt ôh ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ pơtlaih kơ ƀuôn sang ôh. Kơ ƀuh lu mơnuih, lu tơpul ngă mă tơlơi gơ̆m. Anŭn anai mơi dŏ anai, đa lĕ ayŏng adơi mơ̆ng Mi, đa ayŏng adơi mơ̆ng Thái, ayŏng adơi Kampuchia, lu đa tŭ ai hĭ. Ka ƀu lĕ ôh Việt Nam. Việt Nam đa lĕ, lu đa lĕ hlâo đa ngă bruă kơ tơlơi krŭ. Laih dơ̆ng hiư̆m anai hiư̆m pă, đa mŭt hĭ tơpul Yuan anai đa. Anŭn soh lĕ, lĕ djơ̆ soh tơ ñu hmâo soh ta. Mrô sa ta ƀu thâo lăng tơ gơ̆, mrô dua bruă ngă ta ƀu đah ôh. Yua anŭn arăng ƀu thâo lăng, arăng lĕ jing arăng ƀlŏr arăng lĕ kơ ta. Bruă anai hmâo sĭt met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ƀu djơ̆ hmâo sĭt ôh. Bruă anai hmâo sĭt, yua anai hmâo sĭt yơh ta ngă. Tơdah ta hmâo sĭt yơh thâo ngă lĕ. Đa lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai. Yuan. Kơ phê kơ anai. Yuan ta ƀuh lu mơta met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lăng kơƀah hăng tơlơi gum gôp, kơƀah hăng tơlơi yom thưr, kơƀah hăng tơlơi puai tlao, kơƀah hăng tơlơi jĕ giăm. Đa nao đa lĕ wơ̆t kâo ka ƀu lĕ pơ Thái đa wơ̆t pơ čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng blung nao tăm thŭn 2001 hur har tăm yơh kơ tơlơi krŭ ƀu lĕ tah. Gum gôp prăk, pơyơr kơ prăk. Pơyơr kơ ƀing tơpul bruă, pơyơr kơ ơi khua rơyom thŏng kơ kơsô đa hyu. Đa 4000, đa 5000, đa 10000, đa 20000 dih. Pơyơr ƀu yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ană pơyơr anŭn hmâo mơ̆ kơ̆t Yuan pia kết quả kơ ñu. Mơ̆ng ƀuh anai yơh, ƀing pơyơr prăk anai ñu rơngot yơh. Anŭn ta abih bang bruă tơlơi ta mă bruă anai Yuan pia hệ thống, hệ thống. Jrai anai lĕ hmâo tơpul grup ñu. Pul đuaĭ hyu anai, pul djă ngăn, tơpul mơthưr bruă, pul čih hră. Anŭn mĕt wa ƀing ƀôn sang. Laih dơ̆ng lơ̆m 3 blan, ƀôdah sa wơ̆t, ƀôdah ha thŭn, 6 blan ha blư̆. Ta pơdah yơh công khai. Tơm anai hŏ prăk ta dŏ đuaĭ hyu. Văn phòng anai, văn phòng adih. Ơi khua ta đuaĭ tơm anai. Dŏ kơ lĕ tơm anai. Ană ƀôn sang tơm anai ñu gum gôp đĭ tui. Anai hiăng, ƀuh. Pơ ƀing pơyơr anŭn, ƀing gum gôp ană triu plơi pla hiư̆m pă ñu mơak mơ̆ ñu rơngot. Ñu đing, ană ƀôn sang ta ñu đing lĕ hmâo soh ôh mĕt wa. Ñu đing lĕ, yua ta kơ ta ƀuh bruă ta ngă ôh. Yua, samơ̆ tŏ mơ̆ hrơi anai mĕt wa, yua ană ƀôn sang, ta anăm lăng mơsĕ kơ anŭn. Ih pơdah lĕ bruă ta, pơdah lĕ kơ tơlơi krŭ hiư̆m pă ta krŭ, pơdah hiư̆m ta pơdah. Anŭn tơlơi anai brơi ta ih ƀuh. Ta dŏ pă taih laih, dŏ yua kơ ta tơjuă yơh, ta pơdŏp hiư̆m mơ̆ arăng čăm ƀing ta. Ta pơdŏp hiư̆m mơ̆ anŏ ta kiăng lŏn čar kiăng kơ ta pô, ta lĕ ƀu djơ̆ ôh kâo, kâo yua tơlơi đaŏ kâo. Tơlơi đaŏ kơ tơlơi đaŏ kiăng đuaĭ čar arăng. Tơlơi đaŏ, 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 đaŏ Việt Minh anai yơh. Đa lu hơnai, kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng hơnai ƀuh yơh. Ƀu brơi kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč, ƀu brơi kơ tơlơi. Anŭn ôh, ngă bruă. Đa lĕ ƀu čang kiăng rơkâo tơlơi đaŏ. Ta ñu brơi tơlơi đaŏ tăn tăn anŭn ta rơkâo lŏn čar djơ̆ ôh. Pap ñe abih bang mĕt wa. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, lŏn čar, lŏn čar. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ yua kơtit hăng lŏn čar, ñu ƀu găl. Mrô sa ta kơñăm kiăng sang tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Kiăng kri lŏn čar ta pô tăm yơh. Anăm lĕ ƀuh kâo yua tơlơi đaŏ đôč kâo anai. Ƀu thâo bruă đĭ čar, tơlơi anŭn tŭ ƀa ta pô đôč. Yuan ñu lĕ ta lợi dụng tôn giáo djơ̆ lah. Yua ta arăng lĕ ta lợi dụng tôn giáo đôč, ta đaŏ. Lĕ ta lĕ kiăng lŏn čar yơh. Ih hmâo ih tơlơi đaŏ. Pô lŏn ih ƀu hmâo ôh ngă phung sang, ih sĭp dŏng phung sang Ơi Adai či ƀai. Yua anŭn. Anŭn tơlơi anai tŭm klŏm abih bang, ta lĕ abih bang ta rơkâo lŏn čar yơh. Tơlơi đaŏ mơi hmâo laih, tơlơi đaŏ mơ̆ng mơi. Ră anai mơi kiăng kơ lŏn, kiăng kri lŏn čar mơi pô, laih mơ̆ mơi či ngă sang jơnum mơi pô. Tơdah ñu lĕ sang jơnum lŏn čar Việt Nam hmâo laih, lĕ sang jơnum kơnuk kơna ngă anŭn lĕ kơnuk kơna lŏn čar. Anih tơpơngư pơ adih kơnuk kơna ngă. Kâo kơkuh kơ rup trah ñu đôč ƀu djơ̆ kơ pŭ kơ Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng ñu ngă kơ sang sĭ mlĕ kơ anŭn. Yuan pơhiăp Yuan ñu iâu kinh thánh buôn bán. Ƀu yơh. Tơlơi ñu sĭ mlĕ kơ kinh thánh thu lợi nhuận. Anŭn, ƀu djơ̆ kinh thánh về thờ cúng Đức Chúa Trời ôh. Anŭn anai brơi ta ih ƀuh. Yua tơlơi anŭn, tơlơi anai kơ abih bang, kơ tơlơi anai mơi ruă ruê lŏm đa. Brơi abih bang brơi ta ƀuh. Mrô sa, yua hlâo dih ta rơbat jruk lan laih. Kơ ta jruk lan, jruk lan ta pơdŏp hĭ abih bang. Anŭn ta jing jruk lan. Hơnai dơ̆ng ta kiăng jruk lan kâo tơlơi đaŏ đôč kâo ƀu thâo bruă kơt ôh. Tah nao pơ Mi kơ kai, đòi sa tôn giáo yơh, tôn giáo yơh. Việt Nam tôn giáo ñu lu laih, mĕt wa. Tăp năng hơpŏh plơi mia boh sang ñu ngă pơ sang jơnum mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơlơi hmâo sang jơnum. Hmâo sel đôč Việt Nam ñu ngă. Mơ̆ng arăng ta rơkâo tôn giáo anŭn, pô phat kơđi ñu truh ngă pơ tôn giáo Việt Nam, kơnơ̆ng ngă kơ ñu Việt Nam lợi dụng tôn giáo anŭn. Pơ ta lĕ, dah ta lĕ ƀuh kơ rơkâo kiăng lŏn čar kiăng kri mơi pô, ơi yă mơi djai, đưm đă dah hlâo, mơi kiăng wai lăng mơi pô anai. Dah ih kra ƀu kra mơi djai hơdip pơ anai, dah ih ƀu kra mơi djai pơ anai, pơdip, kra pơdip pơ anai, djai pơ anai. Ñu, sơwat. Dah ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ, ƀing ih pơkah phung djuai mơnuih, mơi hmâo pơkah phung mơnuih ôh. Hiăp quốc tế tui anŭn. Mơnuih, ană Jrai pơ ƀôn sang, mơ̆ng đưm đă hlâo rơnŭk Prăng, rơnŭk Mi trŭn ta ih thâo. Mơi lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yuan pia người dân bản địa. Mơi ƀu hmâo sang lăng pơ adih, lăng pơ anai, samơ̆ ƀing Yuan ñu dŏ trŭn pơ mơi. Ñu tŭ juă čăm piêng pơdjai kơ ană plơi pla. Ih thâo ih hơdip pơ Mi, ih hơdip ƀing Mi, ƀing Prăng trŭn mơ̆ hlâo dih. Mi ih trŭn, mơ̆ djai yua mơ̆. Prăng ih trŭn, mơ̆ djai yua mơ̆. Ƀu yơh. Yua anŭn. Pơ ih lĕ mơi lĕ soh tơlơi phiăn, mơi soh tơlơi phiăn ôh, mơi rơkâo tơlơi keh kal đôč, mơi kiăng mơi hmâo quyền. Pơ ih lĕ quyền con người, mơi kiăng tơlơi tui mơi pô wai lăng sang mơnŭ mơi pô đôč. Ƀu kiăng nao wai Yuan pơ Hà Nội, pơdah wai Yuan pơ miền Bắc tơ ôh. Anai ta hiăp anai, anai ñu, pô phat kơđi ñu ƀuh anai ñu. Tơdah kiăng tơlơi phiăn luật quốc tế ta kăn soh lơ̆m mơ̆n. Tơdah ñu lĕ ih phân biệt chủng tộc, phân biệt màu da, chia rẽ đoàn kết. Mơi hmâo phân biệt hmâo chia rẽ đoàn kết ôh. Pih mơdrăm gơnam ala anai čim brĭm kơ hmâo ruh, hơdip hơdăm kơ hmâo mang, hiư̆m pă lĕ mơi lĕ hơdip mơ̆ hơdip yua kơ arăng dih lĕ. Mơi tơlơi pơhiăp pơpha mơ̆ phong tục tập quán mơi mơthê mơ̆. Tơdah ta hiăp tui anai anai ñu pô phat kơđi ñu ƀuh kơ jơlan anai. Yua anŭn. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ čar Mi ră anai kar kaĭ mơ̆, dŏ lŏn ñu iâu Miến Điện. Hiư̆m pă, ih ƀuh ƀă. Mi dŏ lŏn čar Miến Điện, Mi kơmpŭ. Ƀing pô phŭn pô lŏn. Ñu người dân bản địa ih ƀuh. Jing hơdră hơdip hui ƀơ̆ng hiam klă. Mi ñu pơdjai mơ̆. Mi ñu krư̆ mơ̆. Tui Yuan ngă kơ ană mơnuih Tây Nguyên mơ̆ng tơña ta. Hmâo lah. Mi thâo kơmpŭ djơ̆ hrơi lĕ ñu lĕ Mi kơmpŭ mơ̆. Ñu iâu ƀơ̆ng gôl anŭn. Anai hmâo ôh kiăng phong tục tập quán ta lui hĭ pih yơh. Hơget ñu ngă anai djơ̆ thôi, sui thôi, tơ wăt. Ñu brơi tong čing ta anai, tong čing kơkuh kơ rup ơi Priam ñu anŭn yơh. Hồ Chí Minh ñu, Hồ Chí Minh ñu anŭn yơh. Mơ̆ng anih huyện Phú Thiện, Cheo Reo. Djăp kơ, djăp huyện anŭn nao Ayun Suang. Ñu lĕ lĕ kơmpŭ kơ lĕ ta anŭn. Hĭ tơ kơmpŭ kơ lĕ ta anŭn kơmpŭ anai kơkuh kơ rup Hồ Chí Minh ñu anŭn. Lĕ ta lĕ, tơlơi phiăn ta lĕ. Hơdơr ƀơ̆ng mơñum pel blan pă. Anŭn ta anŭn. Pơ ñu lĕ ñu mơi hơdơr pel lĕ phong tục tập quán gih lĕ ta čơkông anai čing. Anai Ayun Suang anŭn, anŭn rup Hồ Chí Minh ñu mơ̆n pă. Pleiku anŭn. Hiư̆m pă găl mơ̆ tơlang. Ƀu găl ôh. Yua anŭn tơlơi mă pơhiăp anai lĕ pih păng prŏ kiăng ta thâo mơ̆n. Ta lĕ arăng mŭt kơ Yuan ană ƀôn sang ta tŭ ai, ƀu djơ̆ yua ta pih păng yua kơ ta pô. Yua ta ƀu pơdah ôh prŏ ta ngă. Đa tŭ ƀă Mi tơ pơyơr prăk tơm ƀơi tơm ƀơi ƀuh ơi ôh ƀu yơh. Hiư̆m pă. Anŏ pơyơr prăk anŭn lĕ jing thâo ƀuh ôh jing. Anŭn pơ Mi hơnai lu ayŏng adơi met wa ană mơ̆n đa, đa čô čĕ ta hơnai. Ƀu kiăng pơthâo krăn đĭ čar ta. Yua anŭn. Ƀu kiăng đĭ čar ta, ayŏng adơi. Hiư̆m pă. Đa lĕ kơnơ̆ng mă bruă Mi čem hlŏng kuah tlam đôč yơh. Bruă anai ƀu tui, bruă adih ƀu tui tah. Yua hơget, yua ơi yă, amĭ ama pô pia gơ̆ lĕ hlâo ƀu thâo pơdah bruă ôh. Mrô sa pô gum gôp, mrô dua thâo krăn tơlơi krŭ hiư̆m pă. Arăng lĕ sa tơlơi đaŏ, nao sa tơlơi đaŏ yơh. Krŭ anŭn lĕ huĭ arăng lĕ Mi hil, Mi pơdjai. Či tơlơi phiăn Mi, mơ̆ng thế giới tar ƀar lŏn ala anai lĕ, čar tơlơi phiăn Mi yơh prŏ, pih păng, tơlơi khăp ƀing ñu mơ̆n. Tơlơi pơtlah kơđi ƀing ñu mơ̆n, ñu thâo. Ta dŏ Việt Nam, lŏn ala huĭ kơna Yuan mă čăm, krư̆ pơdjai ta. Anai ñu dŏ pơ Mi ta nao rơkâo kiăng arăng krao kơ bruă ta, hiư̆m pă lĕ nao pơ Mi lĕ huĭ dơ̆ng, nao klŏm pih păng lĕ. Anŭn rơkâo pap ñe pih păng. Ta anăm ƀuah ôh pih păng bruă brơi ta pơdah kơ bruă ta ngă. Mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi ñu ƀuh kơ lĕ pih păng bruă ta ngă mơ̆ng hlâo adih truh ră anai. Hơget ta ngă, hơget ta ka ƀu ngă. Anŭn anai mông anai kâo bơni mơguah anai, ayŏng adơi plơi pla khăp ing mơguah anai lĕ kâo hmâo yơh tơlơi biă, tơlơi mơñum kơphê, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta pih păng bruă anăm tŭ ai ôh, pih păng bruă ta či hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi ƀu djơ̆ Mi Prăng brơi kơ ta ôh, tơlơi dưi yua mơ̆ng kơ ta pô či sa đôč. Kâo hơ̆k mơak ayŏng adơi ah amĭ ama. Ƀing ih krăp lăng asăp mơi ƀing plŭ rŏ ruai Dega News anai. Bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi rơkâo Ơi Adai dơ̆ng bĭt pih păng. Kơnung djuai mơnuih lĕ pô tơgru gru. Kâo hơ̆k mơak ƀing ih. Bơni.